abamenyi b'ensemo ya Igege ekenyorokia mwakiage iyo nigo bagendete kwimurunganira ase epare kurukisi kogenda Kisumu iyo yaroseti gwetabekiri esaine ndonsi gose kibobi ekiranya ko bakigokeania gose kigokeania uko kigali kogenda ase kimbero cyigoro ecyo kirere umubaskene menge okorekana ase nsemeyo nanya nabo nigo baganiriye serikali ye county ya Kisigo sagati rekanya ko bakone kyanga kubekiro bale kibobi ase abantu gwetania emerongebere basiriria amagimabo ase epariyo muri kito Lucas Mugaka nigo ikerana sensemeyo na gutwariganira roboti rwasenkira yobukirano abamenyi be ensemo ya Igege ase kinyorokia mwakiage nigo bemurunganiria ogotarosi obwikirano bwe epara eige kurwa mochi omonne bwe town ya Kisii yeta egesago cia Kisumu bifon mugie yoge kongende geiga ninka epare ntie nkonye gikeri asingenzo epare yakora mamurabaito pare egari yasoete mwabande nyumba gaiga igoro je igingiyego gekogera ipambu njiyo magarabi batubekerte paragati ndoro cia stogweta amuraba sinini munanje ngoragendire pikipikiri moigo iri akini korongo nyegendi paraga ingocha na obwana te ndamasikwenda bono ngakerense nkwe nakure bono sai timbu atigesa ngongotikira epare iga nigo yarose tuwe korendete cheti kobekerwa ebimanyereri byebara amone chibobi oyo no Bishop Stephen Osiemo Manyara kuruge gaige kyonyorukia mwakiage ngo kwana iga ngepare yeyeito serikali yakora biye kanyerosia senja arosubia natigeme chanda ya serikali yakora ekaramo mo contract yangorosia tabegeti sign chine chonsi igoro yo Burundia na barundi bwende ko ekaraba ko ndi para kuna bwende kuri sign manyeri mbiyo bikorokia igoro ye pare na barundi bwende goika origeriga na center kubatikana amenya baiga kurwa epare iga enyare korosiwo niko banyare bakoenia abantu gwetania emerongibere kubatikana mibasokano emebege kolekana ase pare iga kurwa ekerogochia ase kinde tukimachoka iyo chose bukiage seito nigere nsamwa kiage ntwe tole next goche town gosikuru town ime asemeti nyange 5 bone gochikoera twaeniria abantu more than 20 wetira sengenjo ye pare abantu bakonyora chali bechi pigipigi kose kigali mono chipigipigi abamurabaito bawumira abande bale nyagitari asibanyara bakubolia abarayikurwa asorogongoro iga amone serikali e county ya Kisii inyare koigwa ekerero kyabo na kubakonya amariye tankoro ku Florence Mora Ouru epareye embwate birere binge sana timbwate amatukare mutu abamura barache kongendi buna ncho mongina na elire epare kurwero siku yakorira abana baitopi bagakamba yo chinka babutoketa amagoro bakaera kibugo bikibe kugaiga nabo togokonya abamura ntubwati bamura bamatukare mutu gaiga abana bakure abangina bakura abasubati mbayo abande butoketa amagongo gakigo narenge gosaba gakimo maima ayo mwana ominto gaki ayo mobungo ito gaki ne kabana gaki na mumaima to igwa ndosi asare gaki atokonyere pare egara tobeke ruchibuobi egara abana baito babe moyo naiko ipotelia ATB ya Getembe kuriga asensemo ya Igege ekenyorokia mwakiage ekigotoka ime county ya Kisii Eden Lucas Mugaka.